AVK. AVK. Unammisut aallartittut malinnaaffigisagut tassaapput GSS Nuumminngaanneersoq aatsaarluinnaq isertitsisoq Milo Rosing isertitsisortaralugu. Qorsorpaluttuni kiatillit tassaapput Qaanqaaq Qaanaaminngaanneersoq. Taakku arsartui tassaapput Peter Berry, Kunuk Petersen, Isak Hansen, Umaaq Christiansen, Angulluttuneq, Piuvattoq Christiansen, Pullaq Qujaukitsoq, John Petersen, Bernhard Steenholdt, Avatannguaq Qujaukitsoq, Dennis Nielsen, sungiusaasoralugu arsaatigaluni sungiusaasuusoq Angulluttuneq. Taavalu ikiortigivaa Avatannguaq Qujaukitsoq. Taavalu GSS-ermiut arsartui tassaapput Isak Olsen, Bruno Bager, Michael Heilmann, Lars Jørgen Petersen, Karl Frederik Junior Frederiksen, Danny Brandt, Lars Ole Lyberth, Nuka Heilmann, Kulukia Lyberth, Andreas Lorentzen, Milo Rosing, Patrick U. Christiansen. Maannalu GSS-ermiuni Inuk Olsen isertitsivoq. Aatsaaginnaq Qaanqaami Bernhard Steenholdt isertitsereersoq. Qaanaarmiuni maluginiagassaraarput nummer 2-mi kiatilik Kunuk Petersen. Aakkanna nummer 3-mi kiateqarpasippoq. Immaqa nikissimasoq pappialaatigut ajorpasipput. Michael Heilmann uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Kunuk aap nummer 3-mi kiateqarpoq, uagut pappiaqqat tigummigatsinni normui allaanerulaaramik, kisianni tassa nummer 3-mi kiatilik tassaavoq Kunuk Petersen Qaanqaaminngaanneersoq, siorna pissartanngorniunnerni aamma maani Nuummi pisuni takutitsilluaqattaaqisoq aamma arsartut oqaluutillattaanerini malunnarpoq iligiinni allaninngaanniit aamma assut ataqqineqartoq nukittorpaseqigami sakkortoorujussuullunilu. Kunuk assorujussuaq periarfissinneqaraangami unitsikkiminaattarpoq. Tassa siorna pisoq aallartiffigalugu Qaanaarmiut peqataaqqittalernerat assut nuannerpoq, siorna peqataasut marluk pingaarutillit ukioq manna iliginngikkaluarpaat, tassa siorna aqutsisutut iligisaat tassalu Asana Perry ukioq manna peqataanngilaq aammalu Qillaq Christiansen siorna aamma ajunngivissumik arsaqattaartoq, taakku marluk peqataannginnerat malunnarpoq ukioq manna Qaanaarmiut arsarnermi takutitaannut paarlatsissaqarniarnerat annikinnerumaalerami Kunuk Petersen isertitseriaraluarpoq. Tassa Qaanaarmiut timersortarfeeraannguartik atorluarpaluppaat, ukioq aamma januaarimi Timersoqatigiit Kattuffiata aamma Qaasuitsup Kommuniata suleqatigiillutik aaqqissugaannik timersortartut sungiusaasullu arlalissuit sapaatip akunnera sinnilaarlugooqqooqqaaq, Qaanaamik tikeraarlutik assigiinngitsunik misileraatitsinikuupput, taavalu tassa maannakkut Qaanaami uku Qaanqaaminngaanniit unammeqataasut timersuutit assammik arsarneq, isikkamik arsarneq, nukissarsarneq, taavalu aamma volleyball taavani ingerlatilersimavaat aamma. Kunuk Petersen nammineq pissiallalaannguariarluni qanoq pikkoritsiginini takutippaa. Kunuk sakkortoqigami. Milo Rosing uani unamminermi aappassaa isertitsivoq, taamaalilluni GSS arfinileraarpoq. Qaanqaa marloqaqqasoq. Kuno qanoq ukioq ataaseq Nuummiitilaarluguluunniit holdi arlaanni GSS-imiluunniit Nuummi sungiusaqataatilaarlugu. Angulluk Tuneq misiliigaluarpoq iluatsinnaguli. Niassatiinnavik GSS sukkasuumik saassussigamik Milo Rosing uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. GSS-ikkermiut tamarmik sukkaqigami ingammik ukua isuaniittui Lars Olelu Milolu. Ippassaq Lars Ole aamma qasseraaqqinerpoq. N-85 unammigami. Tassa ilimanarpoq Kunuk Petersen Qaaminngaanneersoq nunatsinni assammik arsarnermi iligiinnut arlaannulluunniit pigaluaruni sakkortoqutaalluni akuliuteriaannaasoq. Suu, assut eqqarsaatigissagaanni soorlu Qaanaami imatut, immaqa annerusumik unammillertissaqanngilaq. Taavalu unammisassaqarnani. Taava aamma unammillerteqalaarluni, unammisassaqalaarluni ineriartornartarami. Qularnanngitsumik ineriartuutigeqqissinnaassagaluarpaa taamatut holdip iluani unammisassaqalertuuguni. Aamma imatut sukkarujussuanngitsumik arsamik ingerlatsiniarnermini iluatsitsinngilaq GSS taama sukkalluinnartigisoq taama arriitsigisumik arsamik ingerlatsiffiginiaraanni ingerlaannaq arsaarneqarnermik kinguneqartussaammat tamanna takuarput. Taamaalilluni GSS arfineq-pingasoraarpoq. Ui. Qaanqaap maannamut suli marloraaginnaqqasoq. Ui. Naamik isikkaminik attorunanngikkaluarpaa seeqquninngaanniit ammut arsaq attorneqaraangat isikkamik attuinertut nalilerneqartarpoq kisianni taamaaqqiarunanngikkaluarpoq aatsaat. GSS-ermiut massakkumut siuttuugallarput aamma siuttuuginnarnissaat qularnanngilaq. Lars Ole Lyberth uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Siuaqqallualereeraluarlutik assigiinngitsunik misileraanissartik Johannes Kreutzip arsartuminut piumasaqattaarpaa tunioraateriaatsit systemit assigiinngitsut ukiut pingerlaneranni sungiusarsimasatik misilerarusaarpaat. Qaanqaaminngaanneersoq Dennis Nielsen misiliigaluarpoq. Tassa Johannes maluginiaraanni arsarneq ingerlanerani aqutsiinnaavilluni takanani pisarpoq silataani. Assersuinermi isertitsiniarnermilu. Arsartunik oqaluuterujuuginnaavittarpaa. Tassa tuini ippigisaramiuk assammik arsarnermi pikkorissukasiugaluarluni unammeqataassaarnikuugami usoruttassooq soorunami. Suu, usoruppasittarpoq, eqqaamanerlunngikkukku ukiaq siorna aallarteqqissamaaleraluarami. Immaqaana ilimagisaminiit tuia ajornerisimasoq. Uggornarpoq. Milo Rosing uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Siornami Panamerikamiut pissartanngorniunneranni Johannes Kreutzip peqataatinneqaraluarpoq. Arsaqataasut ilaat piffissaq kingulleq peqataasinnaajunnaarmat sungiusarnermut takutitsilluareermat peqataatikkaluarpaa kisianni tassa ukioq assammik arsarfiusoq aallarteqqimmat sungiusaqataanngilaq. 2007-imi Tysklandimi VM-ertoqarnerani nunarput sinnerlugu taamanikkut inuusuttuararsuulluni peqataavoq. Aamma Milo Rosingik taamani peqataapput Silkeborgimi najugaqarlutik. Milo Rosing uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Taamaalilluni GSS aqqanileraarpoq. QNQ marloraaginnaqqasoq maannamut. QNQ amerlanerusunik isertitsiniassaguni arsaq sukkanerusumik aammalu tuneriakkanut toqaarsinerusumik ingerlattariaqassavaat. Inuk Olsen isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. GSS-ikkermiut qanorsuaq siuaqqatigigaluaramik asuli, Asuli arsalinngisaannarput imatut disciplineqarluarlutik arsarujoortarput. Angulluk Tuneq titarnerup killinganut tunniunneqaraluarpoq. Bernhard Steenholdt. Bernhard siornatigut Norsaq HC-mi aamma arsaqataasarnikuuvoq. Immaqa, ui, inuusunneriallara. Lars Jørgen Petersen, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. GSS 13-eraartillugu. Lars Jørgen siorna Nuummut unammeqataavoq ukioq manna ukioq assammik arsarfissaq nutaaq aallartimmat. Inuusuttuaraallunili klubbi ilaasortaaffigisani GSS angerlarfigivaa. Suu, aamma allanut misiliilaarluni ajornarami. Oj. Angulluk Tuneq misiliigaluarpoq, kisianni Isak Olsen piareersimalluarpoq. GSS-ermiuni Karl Frederik Junior Frederiksen qeqqani maannakkut agguaassutut inissisimatinneqarpoq. Mikia Heilmann aamma Nuka Heilmann anisimaannarallarput, Andreas Lorentzen aamma Danny Brandt arsartut pingaarutillit arlallit. Uani unamminermi isersimaqqaartinneqanngillat. Lars Jørgen Petersen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Aappassaani isertitsisuuvoq nummer 4, Lars Jørgen Petersen. Minutsit 12 ingerlareerput, måli isertinneqartoq 16-inik. Oj. Kunuk Petersen misiliigaluarpoq. Unamminermi siuliini takusarlugu malunnarpoq GSS-ermiut Kunuk Petersen piareersimaffigilluaraat. Oj. Suli tigusinngitsorluunniit sassarterfigimisaalereertarlugu. Bruno Bager uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taamaalilluni GSS 15-eraarpoq. Maannakkut Kunuk Petersen qeqqani agguaassutut inissillugu qaaminngaanneersut arsamik ingerlatsipput. Uani unamminermi isertitami aappaat Kunuk Petersenip isertippaa tunisaat. Ui. Vinkileqarpianngivissuminngaanniit. Bruno isertitami isertippaa aakani. Team timeout. Team timeout. Piugattoq Christiansen. Uani unamminermi paarlatsissamaatinik aqutsisuusoq. Team timeoutimik piumasaqarpoq. Unamminermi aqutsisuutinneqartut Malik Frederiksen aamma Malik Mikaelsen siorna GSS-imi ilaa arsaqataapput. Aap. Suu. Malik Frederiksen eqqaamanngilara, Malik Mikaelsen siorna GSS-imut arsaqataanersoq. Ilaasorivippara GSS-imut. Aamma ukiut naallugu GSS-imi Malik Mikaelsen sungiusaqataanikuuvoq, turneringimi aamma peqataasarluni. Qaaminngaanneersut takanna oqaloqatigiipput arsap apuunniarnera taanna iluarsisariaqaramikku takanna Piugattoq Christiansenip arsaqatini oqaluuppai. Taanna maannakkut Qaqortumi ilinniarnerminut atatillugu najugaqaraluarluni ukioq manna Qaanqaap pissartanngorniunnerani peqataavoq. Tupinnanngilaq Qaanaaq inukittunnguummat inuit marluk pingaarutillit peqataajunnaarnerat ingerlaannaq iligiinni malugineqassappat. Qassinimma ineqarpa? 500 missaani ila? Taamaannguatsiarpoq. GSS-iminngaanniit nummer 5, Karl Frederik Junior Frederiksen, mianersoqqussuuvoq. Taamaakkaluartoq kusanaqaaq taamatut holdimi sassartitaqarami. Sassartitaqarsinnaagami. Arsaq isikkamik attorneqarmat GSS-ermiut frikastertinneqarput Milo Rosingimut tunniunneqartumik. Eqalunnguaq nutserusukkuunnaraluarami. Uilaaginnarput. Milo isertippaa. Isaannarmik isumaqatigiikkunarpoq tulliani. Aap. Tassa GSS-ikkermi isersimaqqaartartutik isersimatinngikkaluarlugit. Uku aamma isersimasut. Timimik nukittullutillu angigamik. Arsarluaqaaq aamma. Patrick Frederiksen, nunalilluni unammisartuni. Siorna Panamerikamiut pissartanngorniunneranni nunarput sinnerlugu unammeqataasoq. Maannakkut GSS-imi isersimatinneqarpoq. Patrick siornatigut ila Danmarkimi najugaqarpoq. Aap, tassa ilinniarnerminut atatillugu Danmarkimi najugaqaraluarpoq. Suu, taava ukioq manna, ukioq ataaseq pauserallarpoq, ilimanarporlu ukiamut imaluunniit aappaagu Danmarkimut uteqqinnissaa. Taamatut ukioqarnermini inuusukkallartilluni, Danmarkimi klubbini arlaannik arsaqataarusuppoq. Tassa nunatsinni unammerpiarneq ajoramik. Taavalu unammerpiarneq ajoraanni aamma ilikkagassat, misilittagassat arlallit. Ui. Kunuk Petersenip iluatsinngeqqalaarpaa. Minutsit 16 ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu. Eqalunnguaq Christiansen isertitsivoq uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat Inuk Olsen, Eqalunnguaq Christiansenimut. Eqalunnguaq Christiansenip uani unamminermi isertitami aappaa taamaalilluni isertippaa. GSS tigooraartillugu qaanqaa maannamut suli pingasoqaannginnaqqasoq. Eqalunnguaq Christiansen Islandimi ila aamma najugaqarluni assammik arsartarnikuusoq. Aap. Ila. Aamma Danmarkimi najugaqarnikuuvoq Lars Ole Lyberth uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Eqalunnguaq GOG-p inuusuttuarartaani unammisartuunikuunnguatsiarpoq eqqaamanerlunngikkukku aamma. Tassa Eqalunnguup aleqaa aamma Inga Dora Gudmundsdottir Markussenninngornikuuvoq. 90-ikkunni 80-ikkut naanerani aamma arnat inersimasut assammik arsartartuit silarsuaanni malinnaateqarluarnikuuvoq. Aap. Aamma stregimiittartuulluni. Ataataalumi aamma Gudmundur Thorsteinsson, ila. Aap. Ukiut arlallit aamma ukiorpaaluit K-33-mi aammalu maani GSS-imi maani nuukkamik. Assammik arsarnerup iluani sungiusaasutut, sungiusaasuusarnikuuvoq. Qaanaarmi målimiittoq aamma ajunngeqigami. Peter Perry. Assiillualaartarpoq. Qaanaarmi Narsarmiullu N-85-ikkormiut arfininngorpat imminnut naapitsissaapput. 12.30 unammisussaapput, imaassinnaavoq naligiiriaannaapput taanna. Aap. Ui. Peter Perry. Tulleriiginnarnik annaassaqattaarpoq ajunngivissumillu siumut tunniullualaavikkaluarpaa. GSS-ermiut isikkaminnik attormassuk. Qaanqaa maannakkut frikastertinneqarpoq. Maannalu isertitseqqillutik Dennis Nielsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat. Dennis Nielsen. Maanna qaa tallimaraarpoq, GSS-ermiut 21-raartut, minutsit 10 sekundillu 50 amigaataasut muminnissamut. Ai. Pissillualaavikkaluarpoq. Lars kisianni Ole timmeralaartarami. Aap. Titarneruna ila tutisimagaa. Aap. Angulluk Tuneq ajunngivissimik isertitseriaraluarpoq. Patrick Frederiksen angumerinngimmat ingerlaannaq iserteriarsinnaagaluarpaa. Ai. Meqalunnguaq piareersimalluarmat ingimaliallaannaq qaangigassaanngilaq, pullaqqujaakitsoq misiliigaluarpoq. Siorna pissartanngorniunnerat ingerlanneqarneraanni qaa takutitsilluaqattaarmat eqqaamanarpoq isiginnaartunit assorsuaq nuannarisaallutik tapersersorneqarluarlutik assorsuaq. Alutorisaassutillu aamma. Nuannarinnitserpassuaqarput siorna aammami suli taamaappoq. Ja. Qularnanngilaq aamma immaqa arfininngorpat N-85-imik unammilerinik illersorneqangaatsiassasut. Avannarliit Kujallerpaallu unammissapput arfininngorpat. Ila. Oj. Lars Jørgen Petersen alloqarpallaarsimasoq. Malik Mikaelsen naliliivoq. Inussivik Nagdlunguup Norsaq Rosiillu unammineranni innulluarsimaaraluarsinnarluni nukilliimilaariarluni maanna inussivissaaleqqikkiartorpoq aasiit. Qularnanngilaq aamma unammineq kingulleq aallartileriarpat inuit isaassasut. Nuuk SAK-lu unammileriarpat angutit. Tassa arfininngorpat natsersuartertartut taavalu aavertertartut. Aammalu nanortartillu. Nanortartut. Mantattorluartartut. Suu. Savatorluartartullu. Savatorluartartunut unammissapput. Qaanqaaminngaanneersut unamminerni ajorsangaatsialaartaraluarlutik taamaattoq, taamatut peqataallattaanertik soorunami ilikkarfigillattaassagaat. Tassa ukiut tulliuttut peqataallattaaleriarunik aamma immaqa nunaqqataasa isiginnaarlugit nuannaralugit nunaqqatitik unammiartortut arlaqarnerusut kajumileriarpata sungiusarnermi pissarsinarnerusarami sungiusarnermi unammisaqartarneq. Holdit klubbit ilaanni aamma ajornartorsiutaasarami 14-it inorlugit sungiusariartoqarsimagaangat sungiusarnerup iluani unammisinnaanissaq ajornakusoortarami. Tassami unammineq siullerminngaanniit massakkumut qassit sisamassaat tallimassaat unammipput. Ineriartortakit takusinnaavakka pitsassiartorput. Kisianni aamma januaarimi aatsaat iluamik sungiusartalersimanerarpoq. Ikippallaartarsimagami. Tassalu isertitsipput. John Petersen isertitsisoralugu uani unamminermi aappassaa isertitsimmat. QNQ arfineeraarpoq, GSS 21-raarpoq. Takanna Nuka Mikilu. Angajoriit, Nukariit aamma GSS-imi isersimapput. Aamma sukkatipallattorujussuuvoq. Suu. GSS-ip arsap tunioraannera. Aamma ingerlaannaq systemini aallartitsipput. Oj. Miki Heilmann isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Tuungangaatsiaq Miki. Aamma pissuttoq. Miki Heilmann. Minutsit arfinillit amigaataapput muminnissamut. Ui. Kunuk Petersen qeqqanut inissikkamikku GSS-ip assersuisuisa nukittunerpaaffiata tungaanut taamaalilluni Kunuup misiliiniarnera ajornakusoorpoq. Unikaallerpoq. Angulluk Tuneq. Ai. Ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Qaqitigoorpoq Mikilu Nukalu ataatsikkut paanimiittarnerat. Lars Jørgen Petersen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Nummer 4, Lars Jørgen Petersen. Tassa nalinginnaasumik unamminermi Miki qasiversaaleraangat aatsaat Nukaa isertinneqartarami. Ui. Alloqarpallaarunaraluarpoq. Ja. GSS-iminngaanneersoq Bruno Bager. Kisiannili Lars Ole Lyberth isertitsinera atortussaatinneqarpoq. Lars Ole Lyberth. Bruno sukkanermik bremseriapiloorami. Allornerpaaluk atorpoq. Naluara qasulernermik pissuteqarsimanersoq. Ai. Kunuk Petersen uani unamminermi siuliinisulli unammisaqataasarnermini sunniuteqarpallaanngilaq. Ui, Peter Perry. Aamma GSS qeqqani assersuisui nukitsigamik. Eqqimaffigilluarlugu taavalu aamma Miki Sassasissimik assersuinera akinnattoqutaagunarluni. Maanna bakkimut saamerlermut inissippaat Angulluk Tuneq qeqqanut inissillugu. Ja. Bernhard Steenholdt uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Lallualaavippoq aamma Miki Heilmann, Nuka Heilmann assersuinermi sanileqannginnami sanianinngaanniit ikiorseeriartussamik nikorfasoqanngimmat taamaalilluni lallualaavippoq. Suu, GSS-ikkermiit 3-2-innipajaamik assersuigamik. Taamaakkami imminut avissaaqqasuulaarami. Lars Jørgen Petersen isertitseqqippoq uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Taamaalilluni GSS 25-raarpoq. QNQ maannamut arfineq-marloqaaqqasoq. Ai. Eqqarsaataa ajunngiikkaluarpoq. Lars Ole immaqa imminermisut sukkatigisoralugu. Aap. Eqalunnguaq sakkortunaartoorlugu tuneriaraluarpoq. Sukkallunilu assammik arsallaqqissukasiummat Lars Ole Lyberth Danmarkimulluunniit misiliitilaarlugu. Ilaa. Aamma inuttut assammik arsartartutut ineriartuutigikutsoorsinnaagaluarpaa. Tassa nunanut allanut unammisartuni bakkit pikkorissorsuit pigineqarput isuatungerpiaaninngaanniit Dennis Nielsen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Taamaalilluni QNQ arfineq-pingasoraarpoq. Tassa nunanut allanut unammisartugut eqqarsaatigalugit bakkit talerpimmik isertitseriartartut pikkorissorsuit pingasut sisamat pigineqarput. Baanip sinnerani inissani allani taamatut sisamat pingasukkaanik aamma peqalertuuppat nunanut allanut unammisartutta nukittoriaatigisussaassagaluarpaat. Soorlu Akutaaneq Kreutzmannikkut, Angutimmarik Kreutzmann, Minik Dahl Høegh, taakku talerpiit sakkortuut bakkimi saamimmi pigineqaraluarput inissani allani pikkorittut allat takkussortuuppat aamma suli sakkortunerulertussaassagaluarput. Tassa maani pikkorittoqaraluarpugut kisianni maani tassa sanngeeqatigigatsigit maani arsartartutigut, arsartartut angutit. Unammisassaqarneq ajoramik taamaattumik ineriartornissaa tassani killilersimaarneqartarami. Eqalunnguaq Christiansen. Soorlu. Uani unamminermi pingajussaq isertitsivoq GSS 26-aartillugu. Soorlu assersuutigalugu massakkut GSS-imi arsartut amerlasuut talenterpassuupput kisianni unamminerit tamaasa imatut annerusumik unammillerteqarneq ajorput massakkut aamma soorlu GM-imi qularnaatsumik ajugaasaqattaarpoq. Taamaakkami aamma ineriartoqqinnissaq tassani killileereerami. Kisianni arlaqarpoq tassa ilinniarnermut atillugu. Danmarkimi najugaqarlutik assammik arsartartutut inerikkiartortut taanna tassami assammik arsarnerinnaatinnagu aamma assammik arsarnerup saniatigut soorunami assammik inuuneqarmat. Angullup Tuneq uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tassa nunanut allanut unammisartut arlallit Danmarkimi najugaqartut ilinniagaqaatigalugu assammik arsarnermik ingerlatsisut taanna iluatsilluartumik ingerlappaat. Muusaraannguaq Søholm, Ostermann Søholm aamma Nuka Inuujuk Danmarkimi aamma atuaatigalutik najugaqarnerminni assammik arsartartuusimanertik qanoq ineriallaatigisimatigинeraat takusinnaavarput. Maanna Norsaq HC-p ukioq manna pissartanngorniunnermi angusaata qaffariaatigisaanik. Tassalu uku unammisut mumimmata minutsit 10 15-it missiliorlugit oqaloqatigiittoqartussaammat. Maanngaanniit nipangerlalaarpugut aallartilaarpata manikkumaarluta.